très heureux d'avoir préparé cette mémorable journée avec vous. C'est une belle histoire qui a commencé il y a très longtemps, dans le hamac chez papy et mamie. Nous sommes très fiers de vos réussites et comme beaucoup vous le diront ce soir, nous attendons la suite. Take me back to the nights we felt alive, picking up the pieces on a summer night. I didn't know that I would feel just like my heart's on fire whenever I'm with you. Cause we go back in time to thrills I miss and all the things I wish we did. All I know is that I need somebody like you. Hoping for your voice on the telephone. I know it's a supercut as you walk away. Playing in my mind all the things I'd never close my eyes. And the sky's on fire. I can't miss another night sitting here alone. We can do it all again and I'll never let you go. Concentrez-vous à fond pour l'étude. Madame Pouline, Marie-Joséphine, Déranger, ici présente. Madame Pouline, Marie-Joséphine, Déranger, concentrez-vous à prendre pour l'étude Monsieur Simon, Jean et Luc, ici présent. Quelques mots en toute intimité, à quelques 150 invités près, afin de partager l'émotion singulière qui nous envahit à mesure que nous saisissons la beauté de cette journée. Nous parlons d'émotion singulière car nous sommes aujourd'hui les témoins d'un amour sincère, d'un amour unique. De tout notre cœur, nous vous souhaitons tous nos vœux de bonheur. Simon. Mon petit frère. Je dois dire que les rôles se sont un peu inversés ces dernières années. Je commencerai par le fait que tu as commencé à travailler avant moi, un appartement avant moi, une compagne et un mariage avant moi. Et bon, je pourrais épiloguer, mais Justine, bouge tes oreilles, mais des enfants, et bon, s'il faut que je fasse une demande, c'est bientôt. Alors, ma petite sœur. Parce que oui, même si tu es à présent mariée, tu resteras ma petite sœur. Je pourrais faire l'étalage de nos souvenirs communs, mais je préfère épargner tes invités. Quel chemin parcouru. Je suis fière de la femme que tu es devenue. Alors, mon copain, le moment fatidique, la période du lycée, l'adolescence. La première fois que je t'ai vu, je me suis dit, avec lui, il faut qu'on soit pote. Et ça n'a pas loupé. Après quelques années à casser des sommiers, enfermer des surveillants dans des placards pour leur manger leur McDo, démonter des portes, manger toutes les réserves d'Alex, frôler l'exclusion. Je me rappelle que tu avais rédigé une très belle lettre de bonne conduite. Une bonne conduite que tu n'as tenue simplement le temps de l'écrire. Bien entendu. Je vous souhaite plein de bonheur et de réussite pour vos projets futurs, je vous aime. Malgré tout, on reste plutôt fiers de toi. En tout cas, je le suis.
et je vous souhaite une longue et belle vie d'amour à tous les deux. I got my own back.